Yeah, good afternoon. Takulandirani pamwe. Cameras basi maripoti akutipeza panonso kuti kumalawi ndithu kwalowa nkhondo imeneyi pakati pa anyamata azikwanje waja. Yes, komanso kuthibula anyamata wena. So makamaka maripoti akunena kuti anyamata ena ndithu amene akukhulupiridwa kuti ndi anyamata MCP akugwira anyamata ena ndithu kupita nawo kumanda kwa abibi nkukathibula kumene kujako akuti chifukwa kuti iwo amapereka ma information ku DPP kuti iyayi pa anyamata amapanga izi kenako waja ndikumamangidwa mosavuta. So anyway, nkhani ndi imeneyo yangotipeza kumene kuti iyayi nkhondo iyi ikufalikiranso ndithu mpaka na kumalawi ndithu like anyway imvani kwa mkulu ameneyi kuti alongosola kuti chani. Now, panali molo, gift ngogonda, kobe, grigole, 16, ndivi anatanta mbali, aina gift ngogonda zimono wake, na baba kaka nyorani, kuniminya kwambiri. Ndiani ndokwadziwa Derek Pakamisa. Ndiani ndokwadziwa kuna ngono kubano ena maina usungu kwadziwa. Kwa kamene ndokwadziwa kadabula kulu, ndamino ndamandi kwera kutenga kuti kunya galimoto, kuti kumanda kwa abi, kubaka ndiminya mandi Brazil yonchimo. Ati nena bino bika information kuchoka ku DPP kuti anyamala MCP amakhalapa amba ungaiza ndobeka ndi information ku DPP andimenya anthu angana kumenyana alipo mosi amene amenyedwa tipo bwino lo follow ndiyeno amenyedwa ifenga la DPP la mjo follow koma anyamala amati menyawo alipo bwino make lo akwenda game natondwa anthu akwenda pa vitsi imene ili ya Fide Masho akwenda pa Kamila imene ili ya Gift Ngogonda ali paka ujeni Latix ya Black imene ili ya Dave Mulamu. Okay jabwe. Yeah. Okay kucholenga jawo ndi jana amene ujena kufuna kwambiri. Cholenga jawo kwa ide chimene sinati kwabvetsa bwino agonda kuti iweyo ndabo barika information kuno kupaka peka ku DPP kuti fair dziti manga chipungu. Information amene naona ndiwe kwa masunzo ko yose bakamira. Okay.